Mohi e motle wa lenaneo la Sesotho Sermons and Programs, lenaneo leo la ratang la beke le beke. Ke a o amohela hape sabateng sena se molemo, sabateng se monate, sabateng sa Morena Modimo. Ke tshepa hore le ntse le phomotse ha monate phomolong ena ya Morena Modimo. Ke nna Thapelo wa Letete ya tlang ho tsamaisetsa tshebeletso ya letsatsi lena. Ke na le moholo wa ka Ntate Steka pela ka mona, e leng yena eo Morena Modimo a mo kgethileng hore a re ngwathele bohobe ba letsatsi lena. Ntate Steka, a ko ba hlabe ka madume ba buhi ba hao. Ke a le dumedisa bomme le bontate ba ena le dikgaitsedi le lona babuhi ba Sesotho Sermons and Programs ka lebitso le leholo la Morena wa Marena, Kgosi ya Dikgosi, Mobusi wa Babusi, e le Morena wa rona Jesu Kriste. Amen. Amen, amen. Ha sa re dumedisitse jwalo mohi e motle, e re ke o amohele tshebeletsong ena letsatsi lena. Ke re o phutholohe o bakeng se nepahetseng ka nako e nepahetseng moo Morena Modimo a o hlokang ho lona teng. Ntate Steka o re tshwaretse ditaba tse monate tlasa sehloho se reng kgalefo. Kgalefo ke sehloho se a mphileng sona, kapa ho kwata. O na mphile tsona di le jwalo, jwale ra be re fela ebe moya o tla ya kae. Empa o sontso utlwa hore ke sehloho se tshwereng ditaba tse mathemalodi, se manoni, se hlokang hore o tlo se ke wa panya hobane o tla tloha o lahlehelwa. E re ha ho le tjena, ke o hopotse jwalo ka mehla mohi e motle hore o ka re sheba ka mona ka Facebook-ung kapa ka mona ka YouTube-ung ke Choose Maikgethela. Mme o hopolehele hore ka nako ena o tlo bo so o nka link eo ya moo o leng hona teng, o e romela ho bana beno, metswalle ya hao, bakereki mmoho le wena, batswadi ba hao, bana ba hao, bahaisane, hore ba tle se ke ba fetwa ke lenaneo lena, le bona ba fumane ditaba tse monate tsena. E re mohi, ha re le boemong bona, ke o meme hore re tle re inamise dihlooho thapelong ha re mema monga mosebetsi ona, Morena Modimo. Ha re rapeleng. Ntate halla, ntate ya lehodimo, ke bona bana ntate, re inamise dihlooho bonabeleng ba maoto a hao. Ha re qala tshebeletso ya letsatsi lena la Sabata, re kopa o ko re etelle pele. Thetsa molomo wa Ntate Steka, thetsa kelello ya hae, thetsa mmele wa hae, tsohle tse tla tswa ho yena, ebe tseo wena Jehova o batlang re di tsebe, re ithute ka tsona, re atametse ho wena. Ka nako ena hape ntate ya matle ohle, ke le rona re inehela ho wena, re le bana ba hao, rona ba tlabeng ba mametse, re tataise, re bula dikelello le dipelo, re amohela ditaba tse monate tsena tse re tshwaretseng tsona ka Jesu Kriste Morena le Moloki, ra rapela. Amen. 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 Tsamaiso theha ke yona call yane o ntso bua ka yona ntate Steka, ya be se hlaha ka ho nna ka mona, iketsetsa ntho tsa yona. Empa re ntse re tswela pele, Morena Modimo o ntse a le taolong. E re ke o hopotse mohi e motle hape hore haeba o na le dipotso, dikopo tsa thapelo, kapa o na le ditlatsetso thutong ena eo re tla ba le yona letsatsing lena, o bo so di type hona moo o leng hona teng letlapeng la hao, kapa kanaleng eo ya YouTube e leng ho yona. Ntle le hore ke senye nako, e re ke fetisetse marapo ho moholo wa rona Ntate Steka. Ke re Ntate Steka, Morena Modimo a be le wena, matha ka moo a o nehileng ka teng. Okay. Ke a leboha ntate wa ka. Babuhi, ke a le dumedisa hape letsatsing lena la Sabata, letsatsing le halalelang. Jwale letsatsing lena ke tlo tla ke bua ka kgalefo, ka for hona ho kwata. Kgalefo ka for hona ho kwata. Jwale ke thabo le motlotlo bomme le bontate ho fumana sebaka sena letsatsing lena le halalelang, hore ke tlo tla ke arolelana le lona bohobe ba kajeno bo phehilweng oveneng ya lehodimo. Jwale ho se senye nako, babuhi ba ratehang, ha re sheba mane bukeng ya ba Efese kgalo ke yane
temana ya 26 le temana ya 27. Ba Efese kgaolo ya 4 verse 26 le 27 e re, e ka re ha le halefa kafo le kwata, le se ke la etsa sebe, letsatsi le se ke la le phirimela hobane mme le se ke la nea diabolosi sebaka. Ke kopa ho e bala hape. E ka re ha le halefa kafo hona ho kwata, le se ke la etsa sebe, letsatsi le se ke la le phirimela bohale ba lona, mme le se ke la nea diabolosi sebaka. Jwale bomme le bontate, re a tseba hore motho ha o halefile ha o nahane hantle ka hlohong. Jwale batho ba bangata ha o ka etsahala hore ebe ba ba ka hara sedikadikwe sa ntwa, kafo e le bona batho ba di-boxer-a banana ba nkgisetsana mahafi. Ha o ka etsahala hore e mong a kwate, o ka nna etsahala hore a lahlehelwe ke ntwa. Jwale re a tseba ho na le monna mane bukeng ya Daniel kgaolo ke ya 2 ho qala ka temana ya 5. Lebitso la hae ne le morena Nebukadnezar. Jwale re a tseba hore morena Nebukadnezar o thwe o ile a lora toro. Jwale ha lorile toro morena Nebukadnezar, ho thwe toro eno ile ya mo balehela, mme ho thwe morena o ile a hlobaela mme a tjhoba. Jwale ho etsahala hore a bitsa batho bohle kaofela mono motseng kafo naheng ya Babilona hore ba tlo tla ba mo sibollela toro eno. Jwale ho thwe ho ile hwa bitswa Bakalde, ha bitswa dinohe, ha bitswa le baupelli le boradinaledi le mahosana le batho ka mefutafuta ba mehleng eno. Jwale ha etsahala hore morena ha ntse a ngongorohile, ho thule a kwata haholo, a halefile, ho sena motho ya ka mo fang toro eno. Ho bo etsahala hore morena Nebukadnezar a re o tlo tlabola batho kaofela. Jwale ya ba Daniel ke yena ya ileng a mo rarollela toro eno le manollo ya yona, mme morena Nebukadnezar o ile a kokobela. Jwale bomme le bontate, na le kile la bona motho ha a kwatile gona ho jwang? E ka ba ho na le momamedi kafo mobuhi ya nang le maiphihlelo a, e ka ba ke mang motho eo o ka mo hopolang hore ha a kwatile na o jwang? Jwale batho ba bang ha ba kwatile ha ba lwale ho hang fela. Ho na le batho ba kwatang ba sa laolehe kafo ha ba halefile. Jwale re tseba pale ya Kaine le Abele bomme le bontate bukeng ya Kgenese chapter 4 verse 5 and 6. Kgenese kgaolo ke ya 4 temana ya 5 isa temaneng ya 6. Jwale ke bana ba motho bomme le bontate ba tlisa sehlabelo ho morena Modimo. Jwale morena Modimo o amohela sehlabelo sa Abele. Jwale ha amohela sehlabelo sena sa Abele, Abele o ile a tlisa matsibolo a mang a mohlape wa hae le mafura a ona, mme ho thwe morena Modimo o ile a amohela sehlabelo sena. Jwale Kaine yena e ne le monna wa molemi. Jwale o tlisa mekopu, o tlisa le dikhabetjhe, o tlisa ditswammung, o tlisa le dihwete tsena tsa hae. Jwale ho thwe morena Modimo ha ka a ba a amohela sehlabelo senana sa monna ono thwe ke Kaine. Jwale ho thwe Kaine o ile a halefa hona ho fihlela a ba a etsa qeto ya hore a bolae ngwanabo. Jwale sefahleho sa hae se ne se sosobane, a halefile haholo, a kwatile hobane sehlabelo sa hae morena Modimo ha ka ba a se amohela. Jwale ho ile hwa etsahala hore a bolae ngwanabo ka baka la kgalefo ya hae. Jwale monna e mong hape eo re tsebang pale ya hae ke Moshe. Jwale Moshe ke monna e mong ya neng a ena le Modimo. Ho ile hwa etsahala hore a tsamaye thabeng ya Sinai matsatsi a 40 le masiu a ona. Jwale Bibele e re o ne a sa je, o ne a sa nwe. Jwale Modimo a mo fa melao e 10. Ha morena Modimo a mo file melao ena e 10, ha theoha ka mora matsatsi ana a 40, o utlwa lerata tlase mane. Jwale
ha atamela o bona bana ba Israele ba entse modimo wa namane. Jwale ho thwe Moshe o ile a kwata hona ho a bona hore bana ba Israele ba entse modimo wa namane, hobane bana ba Israele ba re atjhe ha ile Moshe ha re tsebe hore na o ile kae, jwale re batla modimo ya tlang ho re etella pele. Jwale ho etsahala hore ba etse modingwana ona wa Gauta. Jwale Moshe go ho kwata kafo ka baka la kgalefo ya hae, mohlomong ka kelello ya ka e fokolang a ka ba a ile a beha matlapano fatshe. Ho thwe ile a pshatla fatshe monana, ha qeta wa pshatla ke kgalefo eno a thola bana ba Israele ho thwe ne ba hlobotse diphahlo. Hana wa le tjena ha o bala Exodus 32 verse 25, ho thwe bana ba Israele ba baholo le ba banyenyane kaofela ha bona ba ne ba hlobotse diphahlo. Ka mantswe a mang a re beya ka masakaneng taba enana ba ne ba tenne sutu ya tama. Jwale Moshe nthwena ile a mo kwatisa hona ho ileng a halefa mme a tshwatla melao e 10. Jwale bomme le bontate ha re sheba hape hona le morena yo no thwe ke morena Saul. Jwale morena Saul ha re bala bukeng ya Samuel wa pele kgaolo ke ya 18 ho qala ka temana ya botshelela ho isa temaneng ya borobong. Samuel wa pele kgaolo ke ya 12 temana ya botshelela ho isa temaneng ya borobong. Jwale mona ho thwe bana ba Israele ba ne ba tswa ntweng. Jwale ha bana ba Israele ba tswa ntweng ba tswa lwantsha ba Filista, ho thwe Dafita o ile a hlola ba Filista ba bangata. Jwale bomme ba ya bina, a ke re a tseba bomme ke batho ba ratang pina. Bomme ba ya bina metseng yohle ya Israele, ba ja lehlaso, ba akhiba, ba etsa metjeko, ba etsa metjia, ba etsa menyakwe, ba ya rorisa. Jwale ha ba bina ba re Saule o bolaile dikete tsa hae, Dafita yena o bolaile mashome a dikete tsa hae. Khelek ho thwe nthwena ile a kwatisa morena Saule hona ho hore na bana ba Israele ka fo bomme bana ba Israele ha ba bina hobaneng ba sa tlise thoriso ho yena e le morena. Nthwena ile ya kwatisa Saule hona ho. Jwale bomme le bontate, Sesotho se re monna ha kwatile wa nkga, Sesotho se tjho jwalo. Jwale ho thwe motho yena no thwe ke morena Saule o ne a kwatile hona ho madiana ha ya bela. Jwale mohlomong ka puwa senkgoje re ka re o ile a ba le ntho tweng ke high blood pressure. Jwale ho fihlela a tsoma monna eno tweng ke Dafita a ba batla ho mo bolaya, empa morena modimo o ile a mo sireletsa. Jwale bomme le bontate, ha re sheba modern history hona mona Afrika mo hona le monna ka fo mobusi e mong ana busa mono ja khola ke ka dilemo tsane tsa bo 1960. Naha ena na ke naha eno thwe ke Zaire, e tsebala ka ho thwe ke DRC, Democratic Republic of Congo. Jwale mobusi ena na ho thona busa batho hantle, empa jwale masole ana ha eno ala motswela matla. Jwale ho thwe masole ana a ile a halefa hona ho ba bileng ba dia mmuso wa hae. Ha ba se ba diile mmuso wa hae, monna ena ba mosotla ba keta ho mosotla, ba keta ho mo bolaya, ba magela ka hara sulfuric acid. Jwale ke sulfuric acid ena na ile a ja dinama tsena tsa hae ho bo sala masapo fela. Jwale ha batho ba halefile bomme le bontate ha ba laolehe. Moprofeta ke ena na hape ho thwe ke moprofeta Jeremia. Jwale ra tseba bukeng yana Jeremia tona le dillo tsa Jeremia, Lamentations. Jwale ha re bala monana kgaolong ya 15, Jeremia o rongwa ho bana ba Israele ba hloa dithata. Jwale bana ba Israele ho kana nako eno ba ne ba sa mameli ka nako ena ya moprofeta Jeremia. Ho thwene le batho ba neng ba satala ditsemelala, ne le bana ba Israele ba pelo dimpe. Nako ena kaofela dipelo tsa bona di le makukuno. Jwale ho thwene le batho ba dipelo di swele, batho ba dipelo di soto. Jwale moprofeta o re ho Modimo, hobaneng o nthumile ho batho ba tjena?
hona jwale batho banana ha ba mamele ebile ba ya nthohaka. Jwale ho thwe Morena Jeremia ba ne ba mo rohaka, ba ne ba mo sotla, ba sa mo batle. Jwale o a botsa ha re bala mono kgaolong ya 15 temaneng ya 10 o re Jeremia ho madimabe nna wena mme ya ntswetseng, hobane ke motho wa mahloko ya sa amohelweng lefatsheng lena lohle. Hobane Jeremia was a man of principle. Jeremia e ne le monna ya emelang nnete. Jwale re a tseba bomme le bontate, batho ba emelang nnete lefatsheng monana ha ba batluwe. Jwale o llela ho Modimo o re, hobane Modimo o nkgethile ka hara batho bana kaofela, hobane nna ne ke entse jwang? Jwale hangata bomme le bontate, batho ba emelang nnete mona lefatsheng ha ba batluwe, ba ya halefelwa. Jwale monna e mong yo thweng ke Jonas, enwa ke monna ya wa semelo sa hae, hobane ha o bala buka ya Jonas o e bala kaofela e re siya ka ntho thweng ke question mark. Jwale Bibele ha e bolele hore na Jonas o ile a kgutlela hae, ka for Jonas o ile a fella kae, ka for Jonas o ile a shwa jwang. Atjhe, ke a kgola mohlomong bamamedi hona le ntho e le tsebang ho feta ka Jonas, fela Jonas pale ya hae ho bonahala hore ha ya ka ba ya fella kaofela. Jwale bukeng ya Jonas, Morena Modimo o roma Jonas hore a tsamaye a ye Niniva. Jwale ha sa romme Jonas hore a ye Niniva, ho thwe bokgopo ba motse ono bo ile ba fihlela ho Morena Modimo. Jwale Jonas ke eno o jala efangkgedi, ha kata o jala efangkgedi Jonas ho setjhabeng seno, ho setjhaba seno se ile sa sokoloha kaofela le diphoofolo tsa teng. Ha se batho ba Ninive ba se ba sokolohile diphoofolo tsa teng, ho thwe Jonas o ile a tsamaya a dula nqa botjhabela. Ha sa dutse nqa botjhabela mono, ona thabile a shebile hore Morena Modimo na tla timetsa motse ona jwang. Jwale hwa etsahala hore motse ona ebe Morena Modimo ha o timetse. Jwale yaba ho etsahala hore Morena Modimo a medise sefate sa monyaku. Ha se a medisitse sefate sena sa monyaku Morena Modimo, he Jonas wa thaba jwalo hore ya kgola Morena Modimo jwale o se a le haufinyane ho timetsa setjhaba senana sa Niniva. Jwale ho thwe Morena Modimo o ile a hlahisa seboko, ha o bala kgaolo ena ya bone, o ile a hlahisa seboko senana se ile sa ja monyaku ona. Monyaku ona o ile wa tsala hore o hole ka bosibu le bong, mme ha hotse ka bosibu le bong ha feta letsatsi leno, letsatsi le hlahlamang, yaba ho thwe ha letsatsi la teng le phahama, yaba sefate sena sa monyaku se ya shwa. Ha se shwele, ho thwe Jonas o ile a halefa hona ho. Jwale ho ileng hwa etsahala hore Jonas a tlohe hape a iketsetsa lephepha. Ha o bala yona kgaolo ena ya bone, ha sa entse lephepha, ha fihla moya o mongata, wa fihla wa nka lephepha lena la hae. Jwale ho thwe ile a tjheswa ke lebatama la letsatsi. Ha sa tjheswe ke lebatama la letsatsi Jonas, jwale ke enwa wa qalella o re Morena Modimo a halefile a re ho leng molemo ho nna ke ho shwa e seng ho phela. Jwale Jonas o ile utlwa a le embarrassed, a tlontlollehile haholo hore a ka jala efangkgedi monana Niniva, ebe Morena Modimo ha timetse setjhaba sena. Jwale ha re bala verse 9, verse 9 e re, empa Modimo a re ho Jonas, na o etsa hantle ha o kwatile o hloname hakana kanana, hobane ke a bona hore o kwatetse monyaku ona. Monyaku o sa kang wa o lema le o lema. Jonas le yena wa qala hore atjhe Morena Modimo, ke a tseba wane o Modimo ya lereko, o Modimo ya mohau, o Modimo ya sitwang ho halefa, Modimo ya mosa haholo, Modimo ya sa rateng ho otla. Mme ke re Jehova hle, lata bophelo ba ka, hobane ha ona molemo ha hore ebe ke a phela, ho molemo hore ke shwebe ho a fela ka bophelo ba ka. Empa Jehova a re ho yena, na ke hantle na ha o kwatile na? Jwale yaba ha o bala bukenana ya Jonas e re bontsha question mark hore atjhe Jonas bophelo ba ya re tsebe hona bule ba fella kae. Jwale batho re kwatela le Modimo. Jwale hona le monna e mong o no thwe ke Jobo.
Jobo le yena na kwatile hampe a kwatetse Morena Modimo ha o bala Jobo kgaolo ya 38 chapter 38 o thona kwatile hampe jela Morena Modimo o motsa potso go Jobo o no le ho kae hane ke theya metheo ya lefatshe. Jobo wa thula, Jobo ha ka araba ya ba wa motsa gore Jobo o no le ho kae hane ke bopa Leviathan ya gola Leviathan re ka re ke kwena. O no le ho kae Jobo hane ke bopa kwena. Na o ka etsala hore wena Jobo o tshwase leleme la kwena ka selope. Jwale selope ke a gola ke nthwenana e akgelwang ke batho banana ba tshwasang ditlhapi ka Sesotho ho thwe ke selope. Jwale Morena Modimo o botsa Jobo hore na ka ba le matla ha o tshwasa kwena. Jwale Jobo ho ile hwa etsahala hore a iphumane a sa kgone hore a rabele Modimo. Jwale mona na bomme le bontate hona le pale e kgutshwanyane fela ya monna e mong wa mechanic. Monna enwa ana lokisa dikoloi. Jwale monna enwa hana a ntse a lokisa dikoloi jwalo o ne a ena le moshemane e monyenyane. Moshanyana enwa wa monyenyana ho etsahala hore ntate wa hae a reke koloi e ntjha. Jwale a sa rekile koloi e ntjha ntate wa hae ho etsahala hore moshanyana enwa jwale ebe wa qala o nka screwdriver wa ngola. Jwale ha qeta ho ngola ntate wa hae ho kwata ha ba fihla nka ntho thweng ke ratchet ka for spannere a fihla o tla menwana ena ya ngwaneno wa monyenyane enwa motla go ho kwata ha qeta ho motla ya ba menwana ena ya moshanyana ya robeya. Jwale ha se robeile moshanyana a tsamaya a iswa sepetlele. Ha sa isitswe sepetlele ntate wa hae ha bala mona na koloi wa bala mongolo hore Daddy I love you for your new car. Ntate wa ka ke a o rata hobane o no rekile koloi e ntjha. Ho thwe nthwena ila ya tshwara ntate wa hae ha bohloko. Jwale ho etsahala hore ntate enwa a tsamaye a lo bona moshanyana wa hae sepetlele. Ha a fihla moshanyana enwana ho thwe ona na le di-bandage matsohong mona na tse tshweu. Jwale moshanyana o botsa ntate wa hae hore ntate jwale menwana ya ka e tla hola neng? Ka ba menwana ya ka e tla hola neng? Ho thwe ntate wa hae o ile a lla ha bohloko a sa robile menwana ya ngwana monyanyana. Jwale pale ena re jwetsa hore menwana ena ya ngwana enwa wa monyanyana e ne e robehile kaofela. Jwale nthwenana ile ya se ke ya tshwara ntate wa hae ka baka fela la ho etsa la kgalefo ya ho kwata. Jwale bomme le bontate na le kile la bona motho ya kwatileng hore na o jwang? Ba bang ba nka letshare lohle ba sa buisane. Ba bang ba nke beke kaofela. Jwale mohlomong e mong ka nna ba mookamedi ka for yena manager. Jwale batho ba sebetsang di-company tsena tse kgolo tsena mohlomong o na le ntho ho thweng ke procurement department. Jwale kwana mo phehisanang haholo hona mono batho ba etsa dikgang, batho ha ba dumellane di-tender ntho tse jwalo jwale mohlomong o manager. Jwale ho fumantshala hore o kwatile hona ho batho ba sebetsang le bona ka for tsona di-colleague tsa hao ha di batle ho bua le wena. Jwale ka lapeng ntate le mme ha ba buisane, ba shotana letsatsi kaofela. Ka for ntate le mme ba nke beke kaofela. Se ke nahana fela hona le batho ba sa buisane ba shotanang fela ka tlung ka monana. Le bana le bona bana ba motho ba nke dilemo tse telele ba sa buisane. Ke kgalefo ka fona ho kwata. Ba kwatela nthonyana tse nyanyana fela. Ke ntho tse etsahalang maphelong a rona bomme le bontate tsena. Bo radipolotiki bona re ka se ba le bona. Bo radipolotiki ha ba le ka hara diparamente ka monana. Ha ba kwatile monana ba halefile ba o tlana ka ditulo tsena, ba o tlana ka ditafole tsena, ba o tlana le ka di-laptop tsena. Ba tshwatle furniture. Bona batho ba tsamaisang setjhaba. Ekaba ho jwang ho ditho tsa kereke bomme le bontate? Ka nako nngwe batho ba ha o tsotelle rona ke di-domination efeng. Batho ba kwatelana hona ebe ha ba buisane. Jwale batho ra itjwetsa hore hae nkeke ka mo dumedisa. Kgele ka nkgella fatshe. Hae nna ke na taba le yena motho eno. O bona ka mohlomong ke ha ke na mosebetsi le yena.
mohlomong ke ntho tseo re di tshwantse nana bomme le bontate re le ditho tsa kereke. Jwale ha ntse ke shebile ka monana ka fonong eo ke nang le yona, ke shebile diphoofolo ke dintjanyana tse pedi jwale di tseka dijo dintjanyana tsenana. Jwale ena e nyenyana ena ha e batle ena e kgolo e tle e tlo tla e ja le yona. Jwale e kwatile e hobule enana e kgolo ena ebile ya e loma. Jwale ke a ipotsa ke re hao ebe ho kwata ho banna ho ile le diphoofolong. Jwale ho bonahala hore re phela lefatsheng le batho ba kwatileng, batho ba halefileng. Jwale ha re bala bukeng ya Johanne, buka ya pele ya Johanne kgaolo ke ya 3 temana ya 15. Johanne wa pele kgaolo ke ya 3 temaneng ya 15. E re ya hloile ngwana wa ke mmolai wa hae, mme le a tseba hobane ka ho mmolai eo bophelo bo sa feleng bo dutseng ho yena. Jwale bomme le bontate ha re hloyane re hloile bana ba bo rona, ho thwe re ba bolai ba bana bana ba bo rona, mme bophelo bo sa feleng ha bo yo ho rona. Jwale o ka ba wa kula bomme le bontate yo kwata ka fona ho halefa, tlebe sa ntse o le yao halefile nako ena kaofela, mmele le ona o hloka phomolo. Jwale hona le batho ba bang ba bohale ba ntse ba halefile nako ena kaofela. Jwale bomme le bontate re tlameha re hlokomele hore ha re kwatile ka for re halefile, ho kwata hona ka for ho halefa ho tla re kudisa bomme le bontate. Jwale ha re bala bukeng ya ba Efese kgaolo ke ya 4 temana ya 20 robile mono o lo mong. Ba Efese 4 verse 29 e re polelo e dihlong le ha ile e nngwe e seke ya tswa molomong wa lona, empa ho tswe e ntle e lokelang kgahliso e tle e hlahisetse ba e utlwang molemo. Polelo e dihlong bomme le bontate. Jwale ho etsahala hore ho be le batho ba tala. Hona le batho ba bang e reng ha ba bua monana ebe dipolelo tse dihlong di tswa ka hara melomo ya bona. Jwale ke bone hore batho ba dipolelo di dihlong le seriti sa bona se tsawa se a fatshe. Batho ba tala jwalo ka bolele bona ba noka. Ha o ka etsahala hore o tshele noka bomme le bontate wa hata bolele ka nnete o tlo hlaga ka lekanangwana, o tlo tla ka sanketse. Batho ba di hlapa. Jwale verse 31 e re tse bohloko tsohle le bohale, wrath, le ho itshena, anger, le komang, le ho seba, gossip, le lunya lohle, strife, di falatswe ho lona. Jwale mona ho bua ka bohale le ho itshena le ditshebo. Jwale dintho tsena di etsa hore batho ba kwate. Jwale re ne re tseba hore mohlomong bomme ke bona ba sebang, hona le bontate ba bang ba ditshebo, hona le bontate ba bang ba sebang hona. Verse 32 ntse re le hona mono bukeng ya ba Efese 4 verse 32 e re le ke le rekolohelane, le hauhelane, le tshwarelane jwalo ka ha Modimo le ona o le tshwaretse ka Kriste. Jwale ha re bala hape bukeng ya Bakolosi, kgaolo ke ya 3 temana ke ya 2 le 9. Bakolosi chapter 3 verse 8 and 9 e re empa jwale lahlang le lona ntho tseo kaofela e leng bohale le ho itshena le lunya le dinyefolo, mme polelo e dihlong e seke ya tswa melomong ya lona. Jwale bomme le bontate ho thwe polelo e dihlong e seke ya tswa melomong ya rona. Ka nako nngwe batho ba bang ha ba bua monana ba rwakana. Jwale ke re nke pale e kgutshwanyane ya mona ho thweng ke Petrus bosiu bo Morena Jesu Kriste ba neng ba mo tshwere. Jwale ba mo ahlola ka mane ka kahlolong ya ka mane ka paleising ya Pilato, Pontius Pilate. Ba etsahala hore ngwananyana monyanyana o bona motho o thweng ke Petrus, ntate le wena o na le Morena Jesu. Jwale Petrus ka o halefa hore nna Jesu Kriste a ke mo tsebe. Ngwananyana enwa a ka nnete ebile le accent ya hao o bua jwalo ka ba Galilee.
go thwe mona o thweng ke Peterose o thule halefa hona ho batho ha ba hetla ba re ba bo gatše motho yona ka nnete o nana le Jesu ena o thule a rohakana monna o thweng ke Peterose ile a rohakana ya ditlhapa tsa di ne di le tala bo mme le bontate hona le batho ba ditlhapa hona ho ba ka rokang ka leloko la hae no kaofela ba o rwake ba qale mohlomong ka ntate moholo wa hao ba tle ho nkgono wa hao ba o roke ka leloko la hae no kaofela mohlomong ba yo fihla ho atama ba ntse ba o rohaka fela jwale monna o thweng ke Peterose o thweng ne ehlile monna ya tala Bakolosi hona kgaolong eno ya boraro Bakolosi chapter 3 verse 9 e re le seke la thetsana ka mashano e tjho jwalo jwale batho ha ba thetsana ka mashano ba ya halefa ba ya kwatisana e re le seke la thetsana ka mashano le hlobole motho wa kgale le diketso tsa hae jwale one thing that a preacher shouldn't do is to make a lie jwale hona le batho ba rutang hona le moruti e mong hona mona South Africa mona ba mo tlantlile ba mo pshatla moruti enwana o thula a tshepisa batho ba tla ntsha di 15,000 ke ntho e etsahetseng bekeng tse pedi tse fetileng ke ntho e etsahetseng hona jwale ho jane be mohlomong ke ne ke na le senepe sa ne ke tla le bontsha sona jwale ho thwe motho enana ba mo tlantlile phuthe ya molata ka ba batla ditjhelete tsa bona jwale ho thwe re se ke ra thetsana ka mashano bo mme le bontate ha eba re ntse re tshepisa batho dintho tse siko ka nnete ba tla re ntsha kotsi verse 13 e re le mamellane le re ke holohelane mme ka re ha e mong a ena le komang le e mong jwalo ka Kriste a re hauhetse etsang jwalo le lona le hauhelane jwale ka sekgowa mohlomong re ka re hona le batho ba bang ba nang le di-anger issue e re motho ha o tlameha go mo dumedise monana utlwa aka o ka etsa bang utlwa pelo ena e ka yanyeka utlwa e ka o ka nyogolo wa utlwa motho ena ho hang a sa tsamaelang le madi a hao ka mokgo batho re leng ka teng jwale ho kwata honana bomme le bontate ho a go kudisa jwale Bakolosi chapter 3 verse 21 e re bontata bana se halefising bana ba lona ba tle ba seke ba nyahama dipelo jwale ha ntse ke bala temane ena e re bontate ha ke tsebe rona e sa hobaneng sa re bomme jwale re le bontate mohlomong o tla tshepisa ngwana go tlo mo rekela helicopter ka fo tlo mo rekela terene ka fo mohlomong ha le letsatsi la hae la matswalo birthday ya hae ga yo ngwana ka birthday ya hao is going to be the party of the year go tsetsa birthday e tlo tla kwala selemo ha o sheba budget o sheba ka mane ka mokotleng o fumantsha le go ha ona letho ke ntho tse etsahalang jwale hobane bana ke ntho tse sa lebaleng ngwana o ka mo tshepisa ntho o tla o emella ho fihlela jwale ha re bala hape bomme le bontate ba Thessalonica ba pele kgaolo ke ya bohlano go tlo tla re bala ba Thessalonica chapter 5 verse 12 13 14 15 go fihlela 26 jwale ba Thessalonica chapter 5 verse 12 e re re a le rapela bana beso bonana moneno o thweng ke Paulosi o betsa phutho ena Thessalonica o re a le rapela bana beso re le ke le hlomphe ba sebetsang hara lona ba le busang moreneng ba le kgothatsang jwale batho bana ba re busang ba re kgothatsang ho thwe re ke re etse bang re ba hlomphe se ke ga ba halefisa verse 13 e re le ba hlomphe haholo ka lerato ka baka la tshebetso ya bona dumedisanang ha mmoho ka khotso ka fo dudisanang ha mmoho ka khotso jwale bomme le bontate ha re sa dudisane hantle re tla dula ntse re lwana nako ena kaofela jwale morena Jesu Kriste o re o rate wa heno jwalo ka le wena o etsa bang o ithata jwale verse 14 e re hape bana beso re a le rapela hore le ke le lokise ba sa eng ka molao le tshedise ba pelo tse tepelletseng le tiise ba fokolang mme le be le mamello ho bohle jwale bomme le bontate re tlameha hore re be le patience re be le mamello hobane ha re sena mamello re tla dula ntse re kwatelana
re halefisa ba bang. Verse 15 e re le bone hore ho se ke ha eba ya lefetsang bobe ka bobe le mpe le batle ka mehla se ka bang molemo ho e mong le e mong hara lona ho bohle. Jwale bomme le bontate ho etsahala hore motho ha ka o kwatisa re kgodisetsa bobe ka bobe. Jwale ha re kgodisetsa bobe ka bobe ha se ntho e amohelang ho bana ba Modimo. Verse 16 e re thabang ka mehla. Jwale sena ke sehlare bomme le bontate hore re dule re nyakalletse, re dule re thabile, e seng re kwatile ka for re halefile. Verse 17 se phetseng ho rapela. Re tla tlameha hore re rapele ka dinako tsohle. Jwale ka nako enngwe ho etsahala hore o utlwe hore ke utlwa ke lefatshe hona ho. Utlwa tsatsing lena ke sitwa ho rapela. Mohi ya motle ha o le jwalo, utlwa o ingwetswe haholo bona ha o tlameha hore o rapele. Verse 18 e re lebohang nthong tsohle hobane ke seo Modimo o ratang le ka se etsa ho Jesu Kreste. Jwale bomme le bontate re tlameha hore re lebohe dinthong tsohle, le ha ho le hotle, le ha ho le boima, le ha ho le hobe, re tla tlameha hore re lebohe dinthong tsohle. Verse 19 e re le se ke la tima moya, re se ke ra kwatisa moya o halallang bomme le bontate bana, moya o halallang ke ona o ntsong o re qaka dinako tsohle. Verse 20 e re le se ke la nyedisa ho profeta. Jwale baprofeta ba Modimo ba ngotsweng ka Bibeleng ya hae ya halalelang, re se ke ra nka ditaba tsa bona hanyanyana hobane ke tsona ditaba tse re bontshang rona pheletso ya lefatshe na e tla ba efeng. Jwale mona ho thwe verse 21 le ka tsohle le tiise tse molemo. Verse 22 tshabang tsohle tse tshwanang le bobe. Jwale bobe le bona bo tlisa kgalefo. Verse 23 e re Modimo wa kgotso bona ka sebele o le halaletse, o le etse ba phethehileng kaofela ha moya wa lona le ha dipelo tsa lona le ha mmele wa lona ho bolokwe ho hlaheng hwa Morena Jesu Kreste ya senang sekodi. Verse 24 ya lebitsang wa tshepeha ke yena ya tla le etsa le hona. Jwale bomme le bontate ho thwe Morena Jesu Kreste o tshepahala ka dinako tsohle, ke yena a ka re kobetsang bohaleng ba rona. Verse 25 re bana beso re rapelleng. Jwale batho ba hlokahala hore ba rapellane, e seng re rapelle ba bang fela, le bona bana ba ntseng ba rapellwa ba hloka hore ba rapelle ba bang. Jwale bonana temana ena ya re jwetsa hore bana beso re rapelleng le rona. Jwale verse 26 e re dumedisanang baena bohle dumedisang baena bohle ka kako e halalelang. Jwale kako ena e halalelang ke eng? Kako ena e halalelang ke hore re rataneng, we must love one another. Ke le rapela ka Morena ke re lengolo lena le ke le ballwe baena bohle ba halalelang. Jwale monne enwana ha ana a ngolla batho banana ba Korinte ba Thessalonika, ke kopa tshwarelo, ba Thessalonika ke ditaba tse ileng tsa lokodiswa ke monna eno thwe ke Paulus hana a ngolla batho banana ka Phutheho ya Thessalonika. O re mohau wa Jesu Kreste Morena wa rona o be le lona bohle. Jwale ha re kwala ditaba tsa rona bomme le bontate, re sheba bukeng ya Jakobo. Bukeng ya Jakobo chapter 1 verse 19 e re tsebang tsenana bana beso ba ratwang, motho ka mong a be mafolofolo ho utlwa, a diehe ho bua, a diehe ho halefa. Jwale le pele batho ba qeta ho bua re sentse re halefile, re sentse re bua. Jwale ka nako enngwe re tla tlameha hore re ke re nahane pele re bua. Jwale monana Jakobo wa re jwetsa hore re diehe ho bua, hape re diehe ho tsewang ho halefa. Jakobo chapter 1 verse 20 e re hobane kgalefo ya motho ha e phethe ho loka wa Modimo.
jwale batho re bone he bomme le bontate re ithutile ka Kaini hore Kaini o la bola ngwanabo, Moshe le yena o ile a tjhwatla matlapa, hape batho Moshe a ome lefika. Jwale ka baka la ho kwata hobane bana ba Israele ba ne ba nyoruwe, a fihla o tla lefika keu ha sa o tlile lefika, ntho yona eno fela ya ho kwata ka for halefa ya etsa hore a sitwa ho fihla Kanana, lefatsheng la lebese le dinotshi. Jwale re a bona hore morena Saul le yena o ne a batla ho bolaya Dafita hobane Dafita ana tumme ho mo feta. Jwale Jonas le yena re a bona hore o ne a kwatile hobane motse wa Ninive o ile wa etsa wa ha o ka ba wa timetswa. Jwale Jeremia le yena o ne a kwatile, le Jobo le Petrosi. Petrosi yena o thana kwatile e ne le ka ditlhapana go kana nako ena kaofela. Jwale Jakobo 1 verse 22 o re le be baetsi ba lentswe e seng ba utlwe fela ba ithetsang. Jwale bomme le bontate re be baetsi ba lentswe, ha se re utlwile lentswe lena re tsamaye ka lona. Jwale mona re e ka re ha e mong hara lona a lekanya hoba o na le borapedi mme a sa tlame leleme la hae ampa a ithetsa pelo, borapedi ba motho eo ke ba lefela. Jwale bomme le bontate re tlameha hore re tlame maleme ana a rona pele re ka bua, re tla tlameha hore re nahane pele hore na dintho tseo re di lokodisang ka hara dikelello tsa rona re tla tlameha re bue ka mokgwa o re sa tlong ho hata batho ditorong. Jakobo 2 verse 1 enana ke temana ya ho qetela e re bana beso, tumelo ya lona le yona e leng ho Jesu Kriste morena wa kganya le seke la ikopanya go ya ka tshobotsi ya batho. Jwale mona ho thwe God is not the respecter of persons, morena modimo ha e ka tshobotsi ya motho. Jwale bomme le bontate ka bokgutshwanyane ditemana tsena tseo re di badileng monana di re bontsha hore re se ke ra halefela batho ba bang, mme ha re sa halefele batho ba bang re tla phela ha monate re sa kuli bomme le bontate, hobane ha motho o dula o kwatile nako ena kaofela o ka nna wa etsahala hore o be le kgatello ya maikutlo, ka fo be le phallo ya madi, ka fo ebe mohlomong dintho tseo di rerileng ebe ha di tsamaye ka mokgwa o di rerileng ka teng. Mme mohau wa morena modimo, kopano le matshediso a moya o halalelang di be le rona bohle, morena a le hlohonolofatse. Ena ke thapelo ka lebitso la moloko wa rona Jesu Kriste, amen. Amen, amen. Ka nnete re a leboha Darestika ka thuto e matla eno, diverse tse ngata haholo tse hlileng di ntse di bontsha kotsi ya kgalefo, ya ho halefa ho sa hlokahale. Morena modimo a ka tswela pele ho hlohonolofatsa moholo wa ka le bosebeletsi ba hao. E re ke o memehe moholo wa ka o re kwalle ka thapelo. Okay, ba bohi ke kopa re rapeleng. Morena Jehova, ntate wa rona ya mosa, ya lerato ya halalelang ya mahodimong. Jehova modimo, bana ba hao ba utlwile lentswe la hao. E se ka morena o ka ba hlohonolofatsa, morena Jesu Kriste ya mosa, ya lerato ya halalelang. O ko o re thusa Jehova modimo hore re se ke ra dula re halefile ka dinako tsohle, hobane o ile wa tla lefatshe morena Jesu Kriste wa re bontsha tsela. Hobane ke wena tsela le nnete le bophelo, ha o ya ka tlang ho ntate ha se ka wena. Morena Jesu Kriste ya mosa, ya lerato ya hallang, hlohonolofatsa bana ba hao bohle letsatsing lena la Sabata morena. Mme hodima tsohle re kopa o re tshwarele dibe tsa rona go hlatswe mading a konyana, mme ntate o ngole mabitso a rona bukeng ya bophelo le ya konyana, hore ha o ka etsahala hore morena re lahlehelwe ke maphelo, empa e tle ha torompeta e lla morena Jesu Kriste, o ko re thusa hore re tle re raye mabitla ano morena, le go kgahlametse sebakeng moo re tla ba le wena hobane o re tshepisitse bophelo bo sa feleng. Mohau wa hao ko re lekane ka dinako tsohle, mme ntate rapella le baetapele ba kgaso ena morena Jesu Kriste ka Sesotho Sermons and Programs, ko ba matlafatse morena Jesu Kriste, o hlohonolofatse le malapa a bona, le o hlohonolofatse bana bohle ba hao morena Jesu Kriste continent-eng
ena ya Afrika morena le batho ba mose morena o ko be le bona hobane mmuso ke wa hao le matla le kganya jwalo ka ho sa feleng. Amen. Amen, amen. Re lebohile haholo moholo wa rona. E re ke fetela ho wena mohi e motle wa Sesotho Sermons and Programs. Le wena ke o lebohe ka nako eo dulang o ipha yona ka dinako tsohle beke le beke ho tla ba le rona ho tla ithuta. Ke tshepa hore o ahehile, o ithutile, o nyantse letho ho ditaba tsena tseo re ithutileng tsona ka molomo wa Ntate Maseko tsatsing lena. Mme e se ka ha re ntse re ithuta re ka ba le katamelo e betere ho Morena Jesu. Ka nako ena mohi e motle e re ke lebohe le ba emeng le nna ka moraka ka mona ntse ke sebetsa le bona. Ke kgaitsedi ya rona mme Mmamojela Selebalo, ke ntate Seiso Mokuditi, ke ntate Moribele Thapa le ntate Kwantlana Molefi. Ke a le leboha baholo ba ka ha le ntse le re thuse. Ya reng ho wena ho fihlela re teana nako e tlang ka tsela e tshwanang ka nako e tshwanang. Ke wa hawa ka mehla, ke thapelwa letete, ke letete la mohale, ke mohale wa mokgatjhane kapa yena dibenyane. E tshokgotso.